Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oto znaki Bożej męki. Żółć, plwociny, trzcina, ocet. Gwoździe i żelazna włócznia, która święty bok przebiła. Płyną z rany krew i woda, aby obmyć wszechświat cały. Krzyżu wierny i szlachetny, spośród wszystkich drzew wybrany, żaden las nie zrodził drzewa piękniejszego ponad Ciebie. Słodkie belki, słodkie gwoździe, co dźwigają ciężar słodki. Schyl gałęzie, drzewo wzniosłe, ulżyj członkom tak napiętym. Niechże zmięknie pień Twój twardy, aby na nim ciało Zbawcy i najwyższej chwały Króla nie doznało udręczenia. Tylko Tyś jest godny przyjąć na ramiona okup ziemi i ukazać port bezpieczny dla tonących w wirach świata. Ciebie bowiem krew baranka uświęciła swą czerwienią. Cześć niech będzie Bogu Ojcu i Synowi Jedynemu, razem z Duchem równym obu. Chwała Bogu w Trójcy Świętej, który darzy nas i chroni swoją łaską miłosierną. Amen. Bóg nie oszczędził własnego Syna, lecz za nas wszystkich wydał Go w ofierze. Zmiłuj się nade mną, Boże, łaskawości swojej. W ogromie swej litości zgładź nieprawość moją. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Uznaję bowiem nieprawość moją, a grzech mój jest zawsze przede mną. Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem i uczyniłem, co złe jest przed Tobą, abyś okazał się sprawiedliwy w swym wyroku i prawy w swoim sądzie. Oto urodziłem się obciążony winą i jako grzesznika poczęła mnie matka. A Ty masz upodobanie w ukrytej prawdzie. Naucz mnie tajemnic mądrości. Pokrop mnie hizopem, a stanę się czysty. Obmyj mnie, a nad śnieg wybieleję. Spraw, abym usłyszał radość i wesele. Niech się radują kości, które skruszyłeś. Odwróć swe oblicze od moich grzechów i zmasz wszystkie moje przewinienia. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Przywróć mi radość Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ofiarnym. Będę nieprawych nauczał dróg Twoich i wrócą do Ciebie grzesznicy. Uwolnij mnie, Boże, od kary za krew przelaną. Boże, mój Zbawco, niech sławi mój język sprawiedliwość Twoją. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Ofiarą bowiem Ty się nie radujesz, a całopalenia, choćbym dał, nie przyjmiesz. Boże, moją ofiarą jest duch skruszony. Pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. Panie, okaż Syjonowi łaskę w Twej dobroci. Odbuduj mury Jeruzalem. Wtedy przyjmiesz prawe ofiary, dary i całopalenia. Wtedy składać będą cielce na Twoim ołtarzu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg nie oszczędził własnego Syna, lecz za nas wszystkich wydał Go w ofierze. Jezus Chrystus nas umiłował i obmył nas krwią swoją z naszych grzechów. Usłyszałem, Panie, Twoje orędzie.
zobaczyłem, Panie, Twoje dzieło. Gdy czas nadejdzie, niech ono odżyje. Pozwól nam je poznać, gdy zbliży się pora. W gniewnym zapale wspomnij na swą litość. Bóg przychodzi z Temanu, święty z góry Paran. Jego majestat okrywa niebiosa, a Jego chwały pełna jest ziemia. Jego wspaniałość podobna do światła, z rąk Jego tryskają promienie. Moc Jego w nich jest ukryta. Wyszedłeś, aby lud swój ocalić i wybawić Twego pomazańca. Konie bezbożnika wdeptałeś w morze, w kipiącą topiel wód ogromnych. Usłyszałem i me serce struchlało, na ten głos moje wargi zadrżały, moje kości przeniknęła trwoga, zachwiały się moje kroki. Jednak w spokoju czekam na klęskę, która spotka lud naszych gnębicieli. Choć drzewo figowe nie rozwija pąków i winnice nie dają plonów, chociaż zawiodły zbiory oliwek, a pola nie przynoszą żywności, choć stada owiec znikają z owczarni i nie ma wołów w zagrodach. Ja się jednak rozraduję w Panu i rozweselę w Bogu, moim Zbawicielu. Pan, który jest moją siłą, uczyni me nogi jak nogi jelenia i na wyżyny mnie wyprowadzi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezus Chrystus nas umiłował i obmył nas krwią swoją z naszych grzechów. Wielbimy krzyż Twój, Panie Jezu, wysławiamy Twoje święte zmartwychwstanie, bo przez drzewo krzyża przyszła radość dla całego świata. Chwal, Jeruzalem, Pana, wysławiaj Twego Boga, Syjonie, umacnia bowiem zawory bram Twoich i błogosławi synom Twoim w Tobie. Zapewnia pokój Twoim granicom i wyborną pszenicą Ciebie darzy. Zsyła na ziemię swoje polecenia, a szybko mknie Jego słowo. On pruszy śniegiem jak wełną i szron jak popiół rozsypuje. On grat rozrzuca jak okruchy chleba, od Jego mrozu ścinają się wody. Posyła słowo i lód topnieje, powieje wiatrem i rzeki płyną. Oznajmił swoje słowo Jakubowi, Izraelowi ustawy swe i wyroki. Nie uczynił tego dla innych narodów, nie oznajmił im swoich wyroków. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wielbimy krzyż Twój, Panie Jezu, wysławiamy Twoje święte zmartwychwstanie, bo przez drzewo krzyża przyszła radość dla całego świata. Oto się powiedzie mojemu słudze, wybije się, wywyższy i bardzo wyrośnie. Jak wielu osłupiało na jego widok, tak nieludzko został oszpecony. Jego wygląd i postać jego była niepodobna do ludzi. Tak mnogie narody się zdumieją. Królowie zamkną przed nim usta, bo ujrzą coś, czego im nigdy nie opowiadano i pojmą coś niesłychanego. Chrystus stał się dla nas posłusznym aż do śmierci, a była to śmierć na krzyżu. Chrystus stał się dla nas posłusznym aż do śmierci, a była to śmierć na krzyżu. Chociaż był Synem Bożym, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. Chrystus stał się dla nas posłusznym aż do śmierci, a była to śmierć na krzyżu. Nad Jego głową umieścili napis z podaniem Jego winy: Jezus Nazarejczyk, Król
żydowski. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów, dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nad jego głową umieścili napis z podaniem jego winy: Jezus Nazarejczyk, Król Żydowski. Ze szczerą pobożnością uwielbiajmy naszego Odkupiciela, który za nas poniósł śmierć i został pogrzebany, aby powstać z martwych. Zanośmy do Niego pokorne błagania. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste nasz Panie i Mistrzu, Ty stałeś się dla nas posłusznym aż do śmierci. Naucz nas ustawicznego posłuszeństwa woli Ojca. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, nasze życie, Ty umierając na drzewie krzyża, pokonałeś śmierć i piekło. Pozwól nam z Tobą umierać, abyśmy z Tobą powstali do życia. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, nasz Królu, Ty stałeś się pośmiewiskiem ludzi i jak robak byłeś zdeptany. Naucz nas naśladować Twoją zbawienną pokorę. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, nasze zbawienie, Ty oddałeś za nas życie jako za umiłowanych braci. Spraw, abyśmy darzyli się nawzajem tą samą miłością. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, nasz Odkupicielu, Ty rozłożyłeś ręce na krzyżu, aby pociągnąć do siebie ludzi wszystkich wieków. Zgromadź w swoim wiekuistym królestwie rozproszone dzieci Boże. Panie, zmiłuj się nad nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, nasz Ojcze, wejrzyj łaskawie na Twoją rodzinę, za którą nasz Pan, Jezus Chrystus, dobrowolnie oddał się w ręce prześladowców i poniósł mękę na krzyżu, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.